Hoy vamos a hablar de uno de los sueños más profundos, de uno de los sueños más emocionales que existe. Soñar con lluvia. La lluvia no aparece en los sueños por casualidad. Espiritualmente la lluvia representa limpieza, representa transformación, representa esas emociones reprimidas, bendiciones, renacimiento y mensaje del universo. El agua siempre está conectada con el alma, con el subconsciente y con las emociones más profundas del ser humano. Por eso, dependiendo de cómo era la lluvia, si era suave, si era fuerte, si sentías miedo, si sentías paz, si había tormenta, si había arcoíris, el significado espiritual puede cambiar completamente. Vamos a descubrir juntos qué significa soñar con agua desde el nivel espiritual, energético y emocional. ¿Qué significa soñar con lluvia? Renovación, sanación emocional, lágrimas del alma, cambios importantes, bendiciones del universo. Muchas veces los sueños con lluvia aparecen cuando la persona está atravesando por procesos emocionales fuertes, un despertar espiritual o una transformación interna. La lluvia limpia aquello que ya no pertenece en tu vida. Si esta lluvia es suave, podemos hablar de paz emocional, podemos hablar de sanación, de calma interior y de protección espiritual. Este sueño es de armonía. Si en el sueño la lluvia cae lentamente y tú te sientes tranquilo, tranquila, significa que el universo está ayudándote a sanar heridas emocionales. También puede indicar que vienen tiempos de tranquilidad después de una etapa difícil. Si la lluvia es muy fuerte, nos está hablando de emociones acumuladas, nos está hablando de estrés, de crisis emocionales y de una liberación profunda. Muchas veces este sueño aparece cuando has guardado demasiadas emociones en tu alma. Necesitas soltarla. Espiritualmente la tormenta limpia lo que estaba bloqueado. Ahora, si en tus sueños sueñas con una tormenta que tiene truenos, los truenos son conflictos internos, peleas emocionales, miedo al cambio, advertencias espirituales, transformaciones fuertes. Los truenos simbolizan mensajes repentinos del universo. Puede ser una señal de que algo importante está a punto de cambiar en tu vida. Soñar con lluvia, pero con rayos. Híjole, los rayos son revelaciones, son verdades ocultas, despertar espiritual, energía divina, cambios repentinos. Si un rayo cae cerca de ti, el universo quiere abrirte los ojos sobre algo que no estabas viendo, porque también simboliza intuiciones muy fuertes. Ahora, si sueñas que te mojas bajo la lluvia, este sueño es muy emocional, es un sueño que representa liberación, limpieza energética, renacimiento espiritual y soltar el pasado. Si en el sueño disfrutas de la lluvia, significa que tu alma está lista para empezar una nueva etapa. Pero si sientes incomodidad, puede indicar miedo al cambio emocional. Soñar que caminas bajo la lluvia. Este sueño habla de resiliencia espiritual, de seguir adelante a pesar del dolor. Aprendizajes del alma, evolución espiritual. El universo te muestra que aunque existan dificultades, tienes fuerza para avanzar. Pero si sueñas con lluvia y sol al mismo tiempo, este es un sueño muy espiritual. Representa esperanza, milagros, renacimiento, equilibrio emocional, bendiciones después del sufrimiento. Es una señal de que la tristeza no durará para siempre, porque después de la tormenta llegará la luz. Ahora, soñar con un arco iris después de la lluvia. Es un sueño positivo espiritualmente. Simboliza promesas divinas, simboliza protección espiritual, nuevas oportunidades, paz, conexión con el universo. Si aparece un arco iris después de la lluvia, significa que vienen recompensas después de un proceso final. Recoges los frutos. Soñar que llueve dentro de tu casa. Bueno, es que la casa representa tu mundo interior. Si llueve dentro de tu casa significa problemas familiares.
tristeza guardada, energías acumuladas, necesidad de sanar el hogar emocional. También puede indicar preocupaciones relacionadas con la familia o con el corazón. Soñar con lluvia y viento simboliza ese movimiento energético. Cuando aparece junto a la lluvia, este viento representa cambios rápidos, noticias inesperadas, transformaciones emocionales, inestabilidad temporal. Espiritualmente, el viento mueve las energías estancadas. Ahora, si soñamos con inundaciones, este sueño suele aparecer cuando las emociones están desbordadas. Nos está hablando de ansiedad, de estrés emocional, esa sensación de perder el control. Espiritualmente puede ser una señal de que necesitas liberarte, necesitas liberar emociones antes de que te consuman. Si sueñas con una lluvia oscura, con este cielo oscuro, nos habla de esa tristeza profunda, esas energías pesadas, ese cansancio espiritual y esos procesos emocionales intensos. Pero también habla de limpieza espiritual fuerte. A veces el alma necesita atravesar oscuridad para renacer. Si sueñas con lluvia cristalina, es una energía pura, es paz interior, bendiciones, es una conexión espiritual, es una señal muy positiva del universo. Ahora, si sueñas con lluvia de noche, la noche simboliza el subconsciente y los secretos del alma. Por eso este sueño representa emociones ocultas, nostalgia, intuición profunda, procesos espirituales. Puede ser un mensaje para escuchar más tu intuición. Si sueñas lluvia y en ese sueño aparece tu persona especial, si es alguien importante y si sentías felicidad, está hablando del amor verdadero, de esa conexión espiritual, de esa unión emocional profunda. Si sentías tristeza, nos habla de nostalgia, dolor emocional y miedos relacionados con esa persona. La lluvia muchas veces refleja emociones no expresadas. Ahora, si soñamos con lluvia y flores, puede ser renacimiento, puede ser esa belleza después del dolor, esa prosperidad emocional. Pero si solo en tu sueño escuchas la lluvia, es esa necesidad de tranquilidad, esa necesidad de reflexión, conexión con tu subconsciente. Puede ser una invitación espiritual para descansar emocionalmente. Pues bueno, los significados espirituales de los diferentes tipos de lluvia, pues son lluvia ligera, es paz, sanación lenta, armonía. Lluvia intensa son emociones fuertes, cambios inevitables. Lluvia fría es una distancia emocional, hay una soledad, hay nostalgia. Si esta lluvia es cálida, hay amor, protección espiritual y consuelo emocional. Soñar con lluvia casi nunca es casualidad. La lluvia representa las lágrimas del alma, la limpieza espiritual y los cambios internos que necesitamos atravesar para evolucionar. A veces el universo permite tormentas en nuestra vida, porque ciertas emociones necesitan salir para que algo nuevo pueda nacer. Por eso, cuando sueñas con lluvia, pregúntate, ¿qué emoción estoy guardando? ¿Qué necesito sanar? ¿Qué parte de mi vida necesita renovarse? Porque después de cada tormenta siempre llega una nueva oportunidad de florecer. Espero que esta interpretación espiritual sobre soñar con lluvia haya resonado profundamente con ustedes. Déjenme en los comentarios cómo era la lluvia en sus sueños y qué emociones sintieron durante ese momento. Te mando toda la luz, toda mi energía y todo mi cariño. Yo soy Romina, Romina de Tarot, y nos vemos en el próximo mensaje del universo.